Oh, dur. Dur, bân. Oh, ngamok, ngamok, ngamok. Yâ, Col, yâ, Col, yâ, Col. Yâ, Col, yâ, Col. Dur. Dur, yâ, Col. Dur. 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 Dur, ngamok. Ngamok. Duh, duh. Duh. Dur. Dur. Bân, na' Bim, nang, na' Bim, nang, na' Bim. Nang, na' ta' kèra. Dur. Dur. Oh, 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 oh. Dur. Oh, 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 dur. Oh, dur. Oh, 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 dur. Pojhur kènèng. Tenang, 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 tenang. Ngamok, guys, ngamok, guys. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mèngghir dhuli mèngghir. Oh. Oh, hampir terjadi dur. Yâ, biyasa jhâ' bânnè iPhone ko. Kapan, kapan, Raf? Tanggal 17, ya? Tanggal 17 ini. Tanggal 16, ya? Ma' lajân cator bânnè. Oh. HP-na ghâgghâr, Rik. Oh, dur. Ya, ini kalajengking Haji Imam Kandengan Sansuita. Ini yang dilepas. Anu, guys. Sayang. Sa. Oh. Dur. Duh, para' lopot dhâlâ, yâ. Pancoran emas, Bapak Muti, oh. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih. Oh, Tamsil Turbo, jân. Oh. Iya, milu yâ, Ndi, ana' terus. Ada isi lem tahun baru, cuma hilang, Mas. Ah, kalau sepeda, saya tabung lebih. Ini, yo, Col, guys. Setanala 99. Oh, dur. Dur, won. Oh, ngamuk, ngamuk, ngamuk. Ya, Col, ya, Col, ya, Col. Ya, Col, ya, Col, dur. Dur, ya, Col. Dur. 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 Dur, ngamuk. Ngamuk. Duh, duh. Duh. Baru kena, sampai kena. Dur. Dur. Bân, na', Bim, nang, na', Bim, nang, na', Bim. Nang, na', ta' kèra. Dur. Dur. Oh, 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 oh. Dur. Oh, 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 dur. Oh, dur. Oh, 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 dur. Pojur rekening. Tenang, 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 tenang. Ngamuk, guys, ngamuk, guys. Biar aja. Hebat, hebat. Tampak. Ngamuk, ngamuk, guys, ngamuk, guys. Bâ, sabâ paghâr ghâllu, tekkennaghi ka paghâr, paghâr ghâllu. Ella, mon nang attas ta' kèra, Bim. Mon nang alim, Bim. Sapa, Bim? Kenapa kok bisa terjadi dur? Kurang kuat, kurang kuat yang megang. Duh, malah ma' cekka' kana'. Duh. Tek ghâllu kana', cekka' ya, ma' cekka' kana'. Tuh, dur.